Bienvenue pour un petit moment de pause. Je te laisse t'installer confortablement et merci d'être là. Il est 19h27. L'air est saturé d'huile, de poussière et d'essence. Le garage vient de fermer, les volets grincent en se refermant sur les derniers rayons dorés du soleil. Les mains tachées de cambouis, je reste un instant seul dans le silence, bercé par le tic-tic d'une voiture qui refroidit encore. Ma combinaison me colle à la peau, mon débardeur en coton est trempé entre mes omoplates. Je m'appelle Alia, mécanicienne, viscérale. Je sens les moteurs battre comme des cœurs. Je sais quand une voiture a peur, quand elle crache sa douleur. J'ai appris à aimer les silences et les températures. Et ce soir-là, il est arrivé. Elliot. Un homme aux yeux trop sombres pour être paisible. Une Ford Mustang noire cabossée. Une odeur de gomme brûlée, de sueur et de désespoir. Il s'est approché sans un mot, juste ce regard déchiré. Et son moteur qui hurlait encore. Comme lui. C'était un soir d'orage. Il pleuvait à déchirer les toits. Elliot était resté plus tard. Sa voiture avait besoin d'un changement de disque. Mais lui, il avait besoin d'un peu plus que ça. Il ne disait jamais rien de trop. Mais je lisais dans ses gestes. Ses mains tremblaient. Il posait son dos contre les murs du garage, comme pour s'empêcher de chuter. Il m'a regardé, longtemps, léché de gouttes de pluie, debout dans la lumière tremblante du néon. J'avais enlevé ma combinaison. Mon débardeur blanc était devenu presque transparent. Son regard a dérivé le long de mes clavicules. J'ai vu sa rétine vibrer. Il s'est approché, lentement. Il a effleuré ma mèche de cheveux décollée par l'humidité. Sa main a glissé le long de ma nuque. Mon souffle s'est suspendu. Et il est parti, sans un mot. La porte a claqué. Le moteur a rugi dans la nuit. 3 nuits sans nouvelles. Et puis le crissement d'un frein. L'odeur d'un moteur chauffé à blanc. Et ses yeux dans les miens, détruits. Il avait coursé un autre bolide, trop vite, trop loin, trop fort. Un pneu éclaté, des bleus sur les bras, du sang coagulé sur la tempe. Je l'ai fait rentrer. Il ne parlait pas, il tremblait. Dans le salon du garage, sous la lumière chaude, je l'ai forcé à s'asseoir. Il n'avait que ses yeux pour parler. Et je sentais ce besoin en lui. Cette rage, cette douleur qui ronge, celle qu'on ne dit pas, celle qui vous fait frôler les virages trop serrés pour ne plus penser. Je lui ai parlé de la mécanique, des moteurs qui cassent s'ils sont trop sollicités, du bruit qu'ils font quand ils supplient qu'on les arrête. Il m'a regardé, bouleversé, ça montait, ça grondait, et cette fois, il n'est pas parti. Ses doigts ont trouvé les miens, et sans parler, il m'a conduite dans l'atelier. Là, entre 2 voitures endormies, la nuit a commencé à vibrer. Il m'a soulevée doucement sur l'établi, avec cette force rageuse qu'il contenait depuis des jours. Son corps brûlait, le mien s'est arqué sous lui. Ses lèvres sur mon ventre, ses mains sur mes cuisses. Il prenait tout, il dévorait. Et je me laissais faire, je m'ouvrais. Mais au moment où je me suis hissée contre lui, ses gestes ont ralenti. Ses lèvres ont trouvé les miennes, fébriles, déchirées, puis plus rien. Il s'est figé, comme s'il s'étouffait dans ses propres flammes. Je l'ai regardé, le souffle court, et j'ai compris. Il n'était pas prêt. Il a reculé, il a murmuré un pardon presque muet, s'est redressé, le regard fuyant. Et sans un mot de plus, il a quitté l'atelier, les pas lourds, le cœur ailleurs. Le lendemain, il est revenu. Il croyait retrouver la même Alia. Mais cette fois, c'est moi qui l'ai attrapé par le col de son blouson. Je l'ai plaqué contre la porte fermée du garage, mon regard planté dans le sien. Et j'ai pris les choses en main. Je l'ai poussé doucement sur le divan de cuir usé. J'ai grimpé sur lui, déterminé. Ses mains voulaient pas me guider, mais je les ai repoussées. À mon tour. Ma bouche a trouvé sa peau, lentement. J'ai embrassé son cou, son torse.
J'ai marqué chaque souffle, chaque frisson. Je sentais son corps tendu sous moi, déchiré entre abandon et vertige. Je l'ai défait, lentement, un bouton après l'autre. Mon regard ancré dans le sien, je savourais chaque millimètre de peau que je dévoilais. Je l'ai dénudé avec une lenteur cruelle, une tendresse autoritaire. Ma bouche n'était plus douce, elle était exigeante. J'ai glissé mes lèvres sur sa clavicule, son sternum, jusqu'à entendre un souffle fendre le silence. Je me suis offerte, avec la même maîtrise, mon bassin contre le sien, mon souffle court contre sa gorge. Je bougeais lentement, avec décision, léchant chaque soupir, récoltant chaque frisson. C'était moi qui menais, moi qui le prenais, entièrement. Il était tendu, prisonnier d'un plaisir qu'il ne pouvait ni retenir ni provoquer. Il s'accrochait aux accoudoirs, haletant, les paupières mi-closes, offert, débordé, incapable de faire autre chose que sentir. Et cette fois, c'est moi qui ai murmuré son nom, avant de le faire trembler entièrement sous moi. Il ne dirigeait plus rien. Il se laissait enfin aimer. Le soleil s'est levé sur des draps étalés entre les voitures, sa tête sur mon ventre, sa respiration apaisée. Il ne courait plus. Et moi, je venais de découvrir que sous le capot de la douleur, il y avait encore un moteur qui battait.